Toi añára eçé dase 1.8 or maze ki asé en hoilé saying goodbye, ar ekzonoré zaibar cómot maze noksa goron, añára ekzon loi ekzon kúi kua ói zaile goi ekzon loi ekzon alok ói zaibar cómot maze tará dase noksa gore de híba óiye de ki, goodbye híba saying, ekzon loi ekzon dase alok óibar cómot maze hotá hoór. Toi eçé hotá hodún diye 1.8 or maze, onora dehór, listen and number the words. Fúni baade tuáñrare héçe nombor dito hoór, nomuna uggúa di raikké, tuáñre bye hoódde héçe ek di raikké. Toi tará dunúzon hotá hoibó, híinoré dase audio, Ingrazi audio diya zaibo. Yá diya zai baade, hítaráttu, onoráttu, yíanoré dase ek nombor, dui nombor don foribó. Mesal, ek nombor baade ki aiccé, dui nombor baade ki aiccé, tin nombor baade ki aiccé, ítara duizon hotá hoibó de yá. Yar baade 1.9 or maze complete the days of the week with the capital letter. Capital letter hoóde zibá bor hótot leká asé, híbaré hoóde capital letter, nisottú complete goitté hoór days, din ókkolóre, din hoilé cómbar, mongolbar, buidbar. Inoré dase lekíto hoór, toi háftar maze asé de. Háftar din ókkolóre tuáñre dase complete goitté hoór, ki loiyaré? Capital letter, bor hórotot leká. Zibáre niki giya buli hoó, capital letter buli hoó, Ingrazi maze zibá bor hótot leká asé, gura hótot leká, bor hótot leká, bor hótor dase letter diyaré, ákaiya diyaré, ákaiya ajjí loiyaré estemal goitté hoór, toi baade fúnito hoór. Toi eçé uggúa W diye, F diye, S diye, T diye, M diye. Tóile Monday hoilé eçé uggúa nomuna dahái di raikké, Monday hoóde ibá cómbar, Monday M aibó. Tuesday hoilé T aibó. Wednesday hoilé iya, ibá eçé hottú W aibó. Thursday eçé hottú ar mottó T aibó. Toi baade ar uggúa óiye de Friday, F aibó. Toi Saturday S aibó. Baade Sunday yó S, S duwá aibó. T duwá aibó, ibá inoré dase eçé don forer, yián añáráttu dase keéngorí dibo, yiánoré dase dihái diyé raikké. Toi eçé tuáñra no buzíba de nái, goodbye en hoódde ibá óiye de ki, ekzonoré ekzone noksa gorí biccór maze bye hoódde, zibá ahérottú hoibó híba óiye de good night óibo. Ahérottú zibá hoibá. See you hoódde ar mottó dola óiyum. See you mani ar mottó dola óiyum. See you on Saturday, aññí cónibar din tor loi amottó dola dehá goijjúm en hoódde. See you tomorrow, aiyédde háilla dehá gorá zaibó. Héndilla. Yá buzí faijjó buli acá gorí mor. Point 8. Okay, bye. Yes, goodbye. See you tomorrow. Not tomorrow, Saturday. Oh, yeah. See you on Saturday. See you. Good night.